So, pupur merek toko-toko Nganjuk ini pun mboten gelem, lagi loh. Di waktu yang sama, ketika kamu melakukan tindakan-tindakan semacam itu, ketika kamu melakukan atau membangun situasi semacam itu, di saat yang sama kamu telah memberikan pola, memberikan gambar, memberikan framing untuk pondok ini, bahwasanya pondok ini sangat tidak sehat terkait gaya hidup. Anak kula niku kula betani sarung pitu, tasik ngebal-ngebel bendina tuku sarung. Angger kancane duwe sarung dhek pengen. Kancane tuku kudung dhek pengen. Kancane tuku wedak apa pengen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'dah. La hawla wa la quwata illa billah. Segenap Dewan Masyayikh Pondok Pesantren Al-Falah, wabil khusus Simbah Yai Nurul Huda Jazuli, sedaya Ummahatil Ma'had, sederek-sederek kawula, kakak-kakak kawula, Dewan Mufattisyin, para asatid, para perguruan, para pengurus, sedaya khudama'il ma'had, rencang-rencang santri Al-Falah Putri, lan sedaya santri ingkang wonten sak ngandhape naungane Simbah Yehuda. Bolo-bolo ingkang dipun asuh kalian kakak kawula Kiai Mustafa Hadi Al-Hafid wonten MK, kalian ning A'ti Inayati, lan bolo-bolo ingkang sami dipun asuh kalian adik kula Mas Mamnun Muhammad wonten apa jenenge Ojo Mbaran to Pak lali ya. Tuhfatul Atfal. Oh malah Mbaran. Mugi-mugi sedaya mawon teras pikantuk taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi anggene talabul ilmi, anggene ngaos, anggene berjuang wonten pondok menika estu-estu dipun paringi gampil kalian Allah, teras dipun paringi manah sing tumakninah, sakinah, istiqomah, lan mugi-mugi pikantuk husnul akibah. Kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya dalam rangka
muqaddimai napa ingkang badhe dipun dawuhaken Simbah Yehuda prinsip namung derek ndongaaken mugi-mugi di penghujung di penghujung apa ya, di awal penghujung itu akhir Pak ya, saya urung patek sadar ya, itu di awal tahun ini kula panjenengan sedaya estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala, teras dipun paringi kesehatan ingkang prima untuk menyelesaikan tanggung jawabnya masing-masing. Yang paling penting muga-muga bolo-bolo sing do ngaji dengar sane Mbah Yehuda benar-benar mendapatkan ilmu-ilmu sing manfaat, ilmu-ilmu sing barokah, dan mampu menyerap banyak hal, mampu menyerap banyak keterampilan, mampu menyerap banyak hikmah untuk menjadi bekal di kemudian hari. Niki kula diparingi repekan, diparingi contekan kalih bapak-bapak pengurus untuk disampaikan datang panjenengan sedaya. Poin pertama adalah bagaimana panjenengan semua diminta dengan sangat untuk terus mentaati tata tertib pondok, untuk mentaati aturan-aturan yang sudah ditetapkan oleh Mbah Yehuda, untuk terus mengikuti aturan-aturan, arahan-arahan yang menjadi pedoman perjalanan taklim ta'alum kita. Pokoknya jo ono santri ini Mbah Yehuda kemudian melakukan tindakan-tindakan atau melontarkan kata-kata yang kemudian tidak mencerminkan kesantriannya. Karena di poin yang kedua mriki tertulis menjaga adabiyah. Beberapa waktu yang lalu kula sempat matur datang bapak-bapak pengurus pondok awake dhewe iki, Pak. Pondok awake dhewe iki pondok sing terkenal di mana-mana dengan adabiyahnya. Tapi kami sangat mewaspadai situasi itu, karena akhir-akhir ini kami merasa bahwasannya penurunan kualitas etika, penurunan kualitas adabiyah menika mulai ada gejalanya. Makanya kami sangat meminta dengan hormat kepada siapapun yang kebetulan menjadi asatidz, yang kebetulan menjadi pengurus, untuk terus memberikan uswah, untuk terus memberikan sunnah kepada adik-adik ini semua, khususnya bagi teman-teman yang sudah lama berada di sini. Kami mohon dengan sangat untuk benar-benar bisa memberikan contoh yang baik, memberikan tauladan yang baik bagi adik-adiknya.
Napa kok kula matur ngoten niku? Keranten ternyata mbasan kula angen-angen. Mbasan Kak Sawang. Seringkali tindakan-tindakan pelanggaran atau bahkan sampai ke tercerabutnya akhlak, yakni makarimil akhlak, mahasinil adab, itu seringkali lebih berani dilakukan oleh teman-teman yang cenderung memiliki senioritas di pondok ini. Makanya saya minta dengan sangat bagi teman-teman yang misalnya sudah musyawirat, misalnya sudah di kelas-kelas atas kayak kelas 4, kelas 3, untuk terus memberikan sunnah yang baik kepada adik-adiknya. Bagaimana mampu memberikan contoh atau tauladan yang kira-kira sesuai dengan ciri khas dan cita-cita Ma'hadil Falah ini. Seringkali jenengan-jenengan merasa bahwasannya mengecewakan atau basa Jawa ini ngelakno datang para guru, para asatidz, atau bahkan sampai Mbah Yai, merupakan sebuah kesalahan-kesalahan kecil yang mudah untuk diberikan toleransi. Padahal hal-hal kecil itu sering saya katakan adalah muara dari tidak berhasilnya kita dalam mengaji. Kula wonten pundi-pundi panggenan matur, di beberapa kesempatan matur, min adabil murid ayu ra'ya khutuwati syekh wa harakatih. Adabi santri kuwi, tata kramane santri kuwi terus memperhatikan gerak-gerik perilaku dan hal-hal yang kira-kira membuat panjenengan memiliki kedekatan, memiliki alaqah dengan guru-guru panjenengan. Wa alla yastahqira karahata syekh liyasiri harakatih. Dan jangan sekali-kali ada santri, ada murid yang kemudian menganggap sepele kekecewaan dari gurunya, hanya sekedar kekecewaan, apalagi sampai marah yang timbul dari gurunya. Liyasiri harakati, karena kamu merasa bahwasanya apa yang kamu lakukan adalah hal-hal yang sepele. Alah, gak popo, paling engko cara pakaan duka paling ya sedina, kok cara engko Pak Tafi gelo paling setengah dina, mariku wis mari. Ini bahaya sekali, hal-hal kecil yang sangat berbahaya sekali. Makanya Kak Jaluk, bagi teman-teman baru semuanya, sampean harus benar-benar paham apa yang diisyaratkan oleh Al-Imam Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali untuk memberikan wasiat kepada calon santri. Beliau mengatakan, falyakunil muta'allim li mu'allimihi ka'ardin damisah. Sama nek pengen dadi santri tenan, sama nek pengen hasil agen mengaji, sama nek pancen pengen awakmu dadi tenan, falyakunil muta'allim li mu'allimihi ka'ardin damisah. Sebisa mungkin kamu semua ini di hadapan gurumu itu kayak tanah yang subur, ka'ardin damisah, kayak tanah yang subur. Yang mampu ditanami apa saja, yang mampu menumbuhkan apa saja. Nalat mataran ghazira fatasharrabat jami'a ajwa'iha wa adhanat bil kulliyah liqabuliha. Apapun yang menjadi dawuh, apapun yang menjadi arahan, apapun yang menjadi isyarah dan keinginan gurunya,
harus benar-benar sampean siapkan dalam hati untuk kemudian bisa sampean ikuti. Jangan sekali-kali ada santri yang kemudian memiliki karakter untuk menjadi tanah yang tidak subur, duwe acara dewe, duwe kepinginan dewe, duwe karep dewe. Pokoknya kabeh diminta dengan sangat untuk terus memegang pedoman-pedoman untuk menjadi santri yang sejati, untuk menjadi santri yang benar-benar tulen, benar-benar wantek. Muga-muga lah, muga-muga kuwabeh sampean didadekno santri-santri sing apik, santri-santri sing menarik, dan santri-santri sing benar-benar maremne para masyayikh khususnya Mbah Yehuda. Etika merupakan pedoman, merupakan kunci bagi seorang santri untuk kemudian berhasil dalam perjalanannya. Kalau ningali banyak sekali teman-teman kita yang dulu sangat luar biasa ketika mondok, sangat istimewa ketika mondok, tapi pada prakteknya seringkali dia ini gagal untuk kemudian berada di tengah-tengah masyarakat. Tapi ada beberapa santri, beberapa alumni yang sebetulnya secara keilmuan standar, biasa-biasa saja, tidak terlalu istimewa, tapi karena entah karena barokah atau entah karena apa, kemudian dia ini mendapatkan penerimaan yang luar biasa di hadapan masyarakat. Ternyata setelah kula tinggal-tingali, bolo-bolo sing rata-rata berhasil ini memang bolo-bolo sing memiliki ketaatan yang luar biasa terhadap guru-gurunya, memiliki rasa cinta yang luar biasa terhadap guru-gurunya, keterikatan yang luar biasa terhadap guru-gurunya. Kalau beberapa waktu yang lalu sempat matur, penting bagi seorang santri manapun pada dasarnya, apalagi kayak panjenengan santri para masyayikh Al-Falah Ploso, untuk sedikit banyak memiliki karakter, memiliki pola, memiliki gaya sebagaimana para masyayikh panjenengan. Ojo sampai ono santri Ploso bahasan Bali, bahasan mulih, atau bahkan isik ning pondok tapi sama sekali tidak memiliki karakter guru-gurunya. Nalika Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus kalian Allah Subhanahu wa taala, kemudian didampingi oleh para sahabat. Para sahabat rata-rata semua memiliki karakteristik sebagaimana Mbah Kanjeng Nabi, walaupun boten 100%. Selalu seperti itu. Wa kadzalik tabi'in, generasi setelah para sahabat itu rata-rata juga memiliki karakternya para sahabat walaupun tidak sempurna. Terus sampai kemudian nyampe ke kita. Artinya apa? Kita sebagai santri, kita sebagai murid itu memang harus memiliki karakter guru-guru kita, jangan sampai tidak. Dan karakter itu bisa nyampe ke kita atau bahkan bisa menjadi karakter kita ketika kita ini membangun rasa mahabbah, membangun keterikatan antara kita dengan guru-guru kita. Al-mahabbah wa ta'aluf huwal wasitah baina syekhi wal murid. Satu-satunya provider yang menghubungkan antara kita dengan guru-guru kita itu adalah rasa cinta dan keterikatan. Wa ala qadril mahabbah takunu sirayatul hal. Dan sesuai kadar kecintaan kita dengan guru-guru kita, keterikatan kita dengan Mbah Yai, sesuai kadar itu pula kita akan mendapatkan gaya karakteristik dari Mbah Yai kepada diri kita.
muga-muga sampean kabeh iso dadi Mbah Yehuda di masa-masa yang akan datang. Sampean kudu duwe cita-cita ngono kuwi. Sampean kudu duwe harapan, aku mondok iku aja mek sekedar mondok. Kemarin awal sampean masuk mungkin di tanggal-tanggal 15-an 16-an sampean masuk ada wali santri manggi kula supen dalam pundi saking Kediri insyaallah saking Kediri napa saking pundi ngeten sanjange tentang kula. Alhamdulillah Gus, kula niki mriki ngeteraken putri kula. Nggih Pak, mugi ditampi. Oh nggih. Kula pun marem wis pokoke mondok tok niku pun marem kula. Alhamdulillah larene purun mondok pun masa bodho pokoke mondok. Kula langsung protes kula. Gaya utawa harapan kaya jenengan ngeten iki lho. Sing nyebabi bocah-bocah iki gak ndang berhasil. Nggih. Karena membangun harapannya terlalu sepele. Pokok awakmu kerasan nang kene, awakmu jenak nang kene, awakmu gak nangisan nang kene, awakmu lemu nang kene dianggap berhasil ambek wong tuamu. Iki masalahnya. Lah padahal harapan kita jenengan tidak hanya jenak, tidak hanya lemu, ya, tidak hanya padat ya, dari sisi fisik, tapi juga padat dari sisi isi, dari sisi keilmuan. Makanya Kak Jaluk mumpung di awal tahun, siapapun, entah itu santri-santri lama apalagi santri-santri baru, untuk terus membangun, aku kudu hasil. Tahun ini jangan sampai ada yang kelewat, tahun ini jangan sampai ada yang kosong. Tahun ini aku kudu luweh apik dinimbang tahun-tahun yang kemarin bagi teman-teman yang lama. Untuk santri-santri baru harus duwe keyakinan yang hati ini, harus ditancapkan dalam hatinya, ini adalah awal keberuntungan saya fit dunia wal akhirah. Ini adalah awal keberuntungan saya di dunia ini sampai tekan akhirat. Kudu ngono kuwi. Ora kok mek sementing aku nang pondok, alhamdulillah aku gelem mondok. Wis ben dino ngebel bapake, ngebel ibuke, Pak aku nang pondok lho, Pak. Ojo lali kirimane, panggah kirimane. Oh, kalau wingi nggih jalan-jalan, keliling-keliling, menemui beberapa wali santri, beberapa alumni. Nah, di situ itu ada yang perlu saya sampaikan tentang panjenengan. Kak Jaluk santri Ploso untuk benar-benar menyadari, sampean ngaji nang kene dalam rangka riyadhah, dalam rangka noto awak, dalam rangka ngelatih awak. Belajar tirakat. Mosok hampir rata-rata wali santri mengeluhkan, kula niku anak kula teng Ploso niku kula muarem Gus. Senggarai kula kadang-kadang mboten patek marem niku. Anak kula niku bahasan kula pondok niku boros e mboten karuan. Aku kan muskil. Ning pondok iku gek boros apa? Lah kok ternyata pancen mbak-mbak niku nggih. Masya Allah nggih. Sing bingung apa Pak sing piye meneh? Lah nggih wong griya kula niku desa, griya kula niku mek Nganjuk. Lah mosok bocah kok njaluk sabun regane 50.000. Nggih saestu. Enten sing sambat ngoten niku Pak. Wedak, oh bahasane ora wedak, pupur. Ngomong desa. Pupur merek toko-toko Nganjuk ini pun mboten gelem lagi loh. Di waktu yang sama ketika kamu melakukan tindakan-tindakan semacam itu, ketika kamu melakukan atau membangun situasi semacam itu, di saat yang sama kamu telah memberikan pola, memberikan gambar, memberikan framing untuk pondok ini, bahwasanya pondok ini sangat tidak sehat terkait gaya hidup. Anak kula niku kula betani sarung 7 tasik ngebel bendina tuku sarung. Angger kancane duwe sarung dhek pengen. Kancane tuku kudung dhek pengen.
kancane tuku wedak apa pengen. Ana wedak sing luwih apik pengen. Makanya kula langsung matur, ini mohon kerjasamanya bagi para orang tua. Jenengan cukup batasi mawon. Saulan anak-anak itu sik ana dhuwit katakan piro ngono misale. Lumrahe piro, Pak? Hah? Kan 100 ya iki. Mangke nek ketoke nangis-nangis ngebel dhuwit kula telas ngimpun colno ae. Urip-urip. Seringkali kemudian itu tidak dibantu oleh wali santri. Awakmu jegok nangis, ya ben itu. 500, mpun luar biasa nih. Lho kan budal mondok teng Pak Arsad kali ibu sangoni 75.000 lho. Sangoni 75.000, kan tenteni seminggu kok gak dikirim-kirim. Piye iki? Tapi nggih urip mawon nih. Nyatane urip ae. Yo makanya gak jaluk bolo-bolo sing ngati-ngati, nek blonjo sing ngati-ngati. Bahkan nek nyekel duit, kadang-kadang nyekel duit sama yo ojo sembrono, khususnya bolo-bolo zahir, bolo-bolo cilik-cilik iku. Misale koyo ning Tufatul Atfal barang iku. Hati-hati. Bolo-bolo ning Suraya, cilik-cilik hati-hati nek nyekel duit. Nggih. Wingi niku nggih laporan, ada yang laporan. Kula niku oh gini. Jadi ternyata kadang-kadang bocah-bocah Suraya barangnya ternyata nggih greget nih Pak. Ternyata greget nih. Suraya itu lah dibatasi ta. Nggih ta? Perharinya kan dibatasi. Sangune sedina mek 10.000. Jajan lagi jajan. Dalam rangka seneng-seneng, dalam rangka nyapo ngono tok. Ora dalam rangka penggemukan. Disangoni 10.000. Ternyata ada beberapa wali santri itu yang kemudian marah-marah kepada pengurus. Ya selamat gak neng aku. Marah-marah ke pengurus karena merasa bahwasannya iki anakku sedino mek sangoni sakmono iki lho Pak. Apa layak? Lho ono sing ngomong ngono iki barang wong tua itu. Lah ini semua harus kamu rubah. Kamu yang merubah. Kamu yang memahamkan kepada semuanya bahwasannya atau mencitrakan kepada semuanya yang ada di luar sana, ploso itu enggak se ekstrim itu, enggak semengerikan itu. Kalau nembe wingi kalau luar biasa gelone kak pikir sampai dino iki gara-gara dilalah kersane ngalah anak kula niku ulang tahun moro-moro nggawa roti Pak jirine saka kanca-kancane mulai detik gak umumnya sopo ae haram nyelameti ngurmati ulang tahun sopo ae siapapun kancane gurune ninge atau siapapun guse gak enek lho Pak yang ngono kadang-kadang neng kelas murah-murah dikei hadiah kabeh mbak buat apa kowe mek mbebani wong tuamu tok mean buat apa itu adalah penyakit sing kudu diilangi ado-adoan apa toh ya ulang tahun langsung wiridan sing akeh sadar diri oh berarti umurku tambah berarti kematian semakin dekat iki karek modar kok diselamati wong sak pondok iki piye lah ya artinya jangan ada lagi hal-hal semacam itu jangan lagi ada tindakan-tindakan semacam itu buatan enten marem-mareme lho dan buat apa itu semua tidak ada aku kecil gak tahu diulang tahun ini aku tahu nih diulang tahun ini mbak ibu itu umur 14 tahun Pak selawase urip diselamati dibeleh ni pitik loro pun wis muga wis ya itu yang paling berkesan ya bisa niku tok diulang tahun ya selawase urip dan ternyata yo biasa-biasa keambengan wis kaanggep kowe padha mek manakipan ngono lho biasa aja makanya kak jaluk hal-hal semacam itu jangan sampai ada lagi di pondok ini pokoknya sampai onok maneh di tahun-tahun berikutnya kemudian ada wali santri merasa bahwasannya Al-Falah ini adalah pondok di mana biayanya sangat murah
tapi gaya hidupnya sangat tidak sehat. Jadi ini kalau pun survei kemana-mana ini, makanya Kak Jaluk saman-saman kabeh jangan melakukan tindakan-tindakan atau hal-hal yang mampu membuat itu semuanya terjadi. Pokoknya kok pak kemudian menangkap lagi atau menemukan lagi tindakan-tindakan sebagaimana yang dilaporkan kemarin, misalnya saja ya, misalnya tahu-tahu ada beberapa anak masuk ke mendapatkan kiriman, mendapatkan paketan dari rumahnya, ternyata barusan dibuka niku barang kata Pak, misalnya sarung, misalnya kata, bahkan tekan sabun wakeh ngono. Wonten sing model ngoten niku. Mboten kok arep digawe mboten. Kemudian diderni ning kanca-kancane. Loh, lha kuwi arep mondok apa belantian awakmu? Ternyata nggih wonten semodel ngoten iki. Jangan sampai ada lagi kejadian-kejadian semacam itu. Sampeyan paham kali maksud kula nggih? Tenan, jangan. Kasihan orang tuanya, kasihan betul. Ada beberapa orang tua itu yang benar-benar sangat kesulitan, apalagi situasinya kayak situasi hari ini, situasi pandemi. Masya Allah, secara ekonomi semuanya terpuruk, semuanya saja terpuruk. Mboten enten musim pandemi niki wali santri kemudian gak pucet arep budalne awakmu tok luar biasa. Apa meneh sampai ketambahan sampean-sampean sing kebetulan sekolah di luar, misalnya sekolah di formal misalnya. Pun luar biasa. Wos kabeh pak-pak sing pun belajar nyambut gawe niki kabeh mulai pucet gara-gara pandemi niki. Wong gak sawang-sawang gak ono sing ceria wajahe kecuali Gus Idni. Nggih, pandemi ini sedaya pucet. Gus Idni tok sing tasik ketawis tegak gagah. Lintune pun pratel. Alhamdulillah. Nggih. Iki kakak kula wonten namine Gus Idni. Lho, sampean penting ngono iki paham ya. Sampean kudu khususnya teman-teman santri baru. Dados mriki niki nggih Kak kenal sik. Nang kene iki sing paling sepuh niku Mbah Yai Atok. Garwanipun Ninglis. Mariku terus Yai Mustafa yang ada di Manhajul Quran itu, garwanipun Ning Tati. Terus mariku ono maneh tapi hijrah adoh nang Maron nang Purworejo. Asmane ning Ngani. Kemudian disusul lah niki Gus Idni niki. Saya Pak ceritane asline mek Gus Idni tok niki asline. Gus Idni niki mulai balik utek kula. Mau kan Gung Pati sadar. Gus Idni niki. Garwane ning Maya. Niki masyaallah niki pun. Niki kakang kula dua sisi. Keranten sakderenge pikantuk Mbak Yu kula ning Maya niku pun dadi kakang kula, pun dadi sesepuh kula, putrane Mbah Yadin pikantuk ning Maya. Ana maneh adik kula ning Sema pikantuk Mas Bahak. Lah iki terakhir ya, termasuk sampean niku betapa penting untuk membangun alaqah, membangun husnudzon nang guru-guru sampean. Kula niku termasuk wong sing nata niku Gus Idni. Nyatane Gus Idni nggih. Siji ning dina, Mbak. Kenapa dalam sejarah sekolah saya itu pernah ndak naik? Gara-gara Gus Idni. Terus itu ketika saya naik ke kelas 2 sanawiyah, nek durung tertib di awal-awal biasanya didadekno siji ta. Kelas ini kan didadekno siji. Digabung ngono to. Lah digabung, lah kan cilik banget. Posisiku, umurku mungkin kira-kira ya sekitar kelas 6 SD. Kelas 6 SD atau lulus kelas 6. Nah, bener, lulus kelas 6 SD. Aku lungguh ning pojokan mburi wis nduwelek aku wedi. Karena saya tahu guru kelas 2 itu gus-gus sangar-sangar kabeh. Gagah kabeh zaman semonten niku. Mau Gus Idni kalau Gus Idni kan gagahnya sampai saiki. Apa meneh biyen wis gagah, masih sangat muda, semangat era karuan. Mlebu kelas. Padahal aslinya kelas kula sanes kelas Gus Idni. Sama sekali mboten dadi guru kula Gus Idni niku.
mlebu cukup ning arep lawang tok. Mlebu toleh mirsani. Nemokne jasad awake dhewe, Pak. Mak dek langsung cilik metu. Medal kula kan madrasah niku kan pintune kalih ta. Kula jan iling tenan niku. Cilik metu. Medal kula. Medal sungkem. Kesusu awakmu nek kelas 2. Niki penting nih. Kesusu awakmu nek ning kelas 2. Cara aku balenono. Pun kula langsung buku kak cekel, kula budal teng kantor, kluntrung-kluntrung aku matur. Pak, nuwun sewu dalem kalih. Ya aku mungkin kepada basa ya. Pak, aku kalih Gus Didni diutus apa jenenge? Baleni ning kelas 1. Terus akhirnya dados muridnya Pak Haji Manaf. Awalnya kan muridnya Pak Izzuddin, Gus Izzuddin. Akhirnya dadi muridnya Pak Haji Manaf. Gus Didni perintah tok niku. Mek ngoten niku tok ampun. Dan ternyata disitulah kemudian yang membuka semuanya. Kalau mulai dari murid Haji Manaf, saya mulai pengen iso carane maca takbir, carane memahami dan lain sebagainya. Itu kabeh berkah Gus Didni. Pun toh, pokoknya sampean manut kambe arahan-arahan gurumu, arahan-arahan pengurusmu, apa maneh sampai kuwi arahane Mbah Yai. Insyaallah hasil-hasil sampean. Insya Allah sama ditoto mbak pangeran piye amrih dari santri yang benar-benar muktabar dan ketika pulang benar-benar berhasil, benar-benar sesuai harapan. Kau wape bolo-bolo sing ngaji ning Zahir, ning Suraya, ning MK, ning dia, ojo ninggal ngaji, sekolah sing tenanan, sekolah sing muktabar. Awakmu nang jobo kudu sekolah dengan sungguh-sungguh, tapi jangan sekali-kali ninggal ngaji. Dadi bocah sing lengkap, dadi bocah sing benar-benar luar biasa. Misalnya sama nang MK, yo hafal Quran, ngajimu yo muktabar tenan. Misalnya sampean seneng Zahir, misalnya sampean seneng Suraya, sampean itu yo secara formal sampean itu memang benar-benar membanggakan. Niki kan Pak kan lagi berencana untuk kemudian bikin sekolahan sendiri toh. Bikin SMP Zahir, bikin SMA dan lain sebagainya. Ono SMA Suraya apa ya? Zumrad ya? Baru aku dhewe gak patek apal lho mbek jeneng-jeneng ngono iki. Tapi yang paling penting muga-muga kabeh niku wau bantu nopang ngajine sampean. Benar-benar mampu nyebabi sampean tambah semangat ngaji. Niki kabeh mek pengen lha nggih to, sakniki kenapa kemudian kita harus punya sekolahan? Bukan faktor apa-apa. Awake dhewe mek sedih gitu. Awakmu budal wisuk jam 6 pelayon wis nggari wong kaget gitu. Buk. Mulih mumeh asar gitu. Mulih mumeh asar, tas senden diluke langsung jamaah bar jamaah langsung nyekelopo. Bar kuwi bar mahriban wis sekolah. Mbasan kowe mlebu sekolah, posisimu langsung khatam. Qad khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Wes langsung pratel, gurune ya bingung. Iki mulang ngopo ning kelas kok ora enek suarane blas. Diwacakne, wis gak ono blas sitoke sing jek urip. Nah ini dari sini kemudian teman-teman itu pengen di sekolahan dewe yang bisa kita kelola dengan sendiri, dengan mandiri, yang kemudian benar-benar memberi kesempatan sampean untuk ngaji dengan lebih banyak. Ya moga-moga semuanya terlaksana dengan baik, semoga semuanya dimudahkan. Pokoknya kuncinya pokoknya sampean mondok ning ngarsane Mbak Yehuda, kuncinya ngaji, ojo sampai liane, wis to. Pokoknya sampean ngaji sing tenanan, sing sekolah ya sing sekolah sing tenanan, tapi yo kuwi pokoknya ojo sampai ninggal ngaji, beres awakmu. Aku nek sekolah tok, ngalim formal tok gak ngaji, wah membahayakan, tenan membahayakan. Gawat kuwi. Engko nek wis ngajimu wis paten, insyaallah padang uripmu. Ora usah khawatir awakmu. Awakmu sing yakin sing mantep. Pun lah kula kinten cekap niku sing saged kula aturaken. Ya Allah, sepindah malih sampean tenan dijaga kesehatannya ya. Sampeyan nek ngrasa gak patek penak, di semuanya saja, baik itu di Salaf, Suraya, Zahir atau pondok-pondok cabang yang lain, MK, ada di Ning Mamah misalnya, ada kendala apapun sampean langsung matur Pak, langsung matur.
Penanganan dini jauh lebih baik daripada kemudian nanti terlambat. Ojo khawatir sama, ojo susah, ojo khawatir. Wis muga-muga kuwabe sehat, santrine sehat, guru-gurune kuwabe muga-muga paringi sehat. Pokoknya ngati-ngati, ojo sembrono, paham ora? Ojo sembrono, ngati-ngati sing tenan, lan ojo lali terus nyuwun ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala, muga-muga diparingi sehat, diparingi waras, diparingi kuat. Lan terus ndonga muga-muga keluarga seneng omah semono uga benar-benar dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho tenan ini situasi benar-benar belum kondusif. Dan semoga ini Pak ini bisa segera berhasil untuk kemudian maksim sampean kabeh. Sontek. Ojo kaya Pak, ono Pak iku ternyata sontek iki wedi. Masya Allah, wis tuwek kuwi, sontek iki nangis. Oh, jelas kalah kabeh bocah Tuhfatul Atfal. Cah Tuhfatul Atfal kita tatak teges-teges. Kula ning nyawang cah cilik-cilik ngoten niku masyaallah. Jan wis muga-muga kuwabe dadi wong sing apik. Ha itu wong-wong sing diridani kambek Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Punlah kula kene cekap niku ngapunten ingkang agung akhiron wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.